оцу вайн истори, вайнехан исторехь хилла долуш долу уггаре а кхераме, уггаре а къиза деана де ду вайн тахана 23-гӀа февраль, 1944-гӀа шо. ТӀаккха Ӏилма Ӏамочу хенахь вайнехан истори йовза еза вайна. ХӀокху дийнахь вай къаьмнашна тӀехь иштта кхин къаьмнаш вайн хилларг довзийта деза вайна. Дала мукъалахь иштта и баккхийнаш биста а хуьлуьйтуш, доӀа а дина дӀадолур ду вай. ДоӀан сийна волича, вали хеташ баккхийчаьрга доӀан сийна дӀадолур ду вай. Везан Дела, воккхун Дела, 1944-чу шарахь тхан дайшка, наношка, тхан доьзалшка, тхан йижаршка, тхан вежаршка, тхан берашка, кегий берашка деанарг, тахана кхуза тхоьга деанарг, веза хилла волу Дела, тхан тӀаьхьа догӀуш долуш доьзална ма даийтахь, я Раббал Ӏаламин. Тахана оккхе вовшахкхетар, яра кегий бераш а, вай тӀаьхьа догӀуш долу чкъор олу-кх вай. Вайнехан матта уггар хьалха вайнехан мотт хӀунда олу ас? Вайна нохчий-гӀалгӀаша юкъе къастам ца бан. Тахана вай ца Ӏаш ду шуна, хьан а хӀу дийцича, цӀера вай дахар а тахана кхеташ а, ца кхеташ а хир ду, нагахь юха цӀа даьккхича дас-нанас шуьга, и кхетар ду шу оха тахана дуьйцуш дерг. Цу хенахь, оха Басханас аьлла, 76 шо ду вай цӀера дахар, депортаци олу кхара, французский маттахь déporté олу кхара, вай цӀерийн шу санна кегий, шул кегийнаш а хилла, шул баккхийнаш а хилла, сан нана а хилла цу хенахь 7, 8, 9 шо кхаьчча. Сан да тӀом тӀехь хилла, тӀом беш. Иза оцу тӀам тӀехь хьа а ваьккхина, Казахстане дӀабахийтина, хӀунда тахана мостагӀий бу аьлла, мостагӀий боху шен энеми олу-кх французский маттахь. Тахана цара гинарг Дала лардойла вай, со цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вина ву цӀахь, хӀета жима вац со, 60 шарна кхочуш стаг ву со тахана. ХӀета оцу дас-нанас дуьйцург, баккхийчара дуьйцург гина хезна ву со, цундела Дала лардойла вай цу хӀуманах, хӀунда тахана хӀинца хӀара санна долу Ӏаш волу диъ-пхи шо кхаьчча бер ду-кх иза, хӀинца суна хьалха Ӏаш волу кӀант хир ву-кх иза. Иза хьа а ваьккхина, вагон чу а воьллина, шийла вагон чу, бежанаш лелаш йолу вагонаш хилла уьш, мича вуьгу ца хууш, баттана дӀабигина уьш шийла, хьалдаа хӀума а доцуш, леш, эцу аракхуьйсуш вагон чуьра. Цундела шуна и тахана, и диста мегар дац тахана, уггар чӀогӀа де ду вайна, вайнехан къоман, нохчий-гӀалгӀашна. Уггар чӀогӀа де, тезе ду-кх вайна тахана. Уггар хьалха шайн мотт, шайн мотт буй, шайн мотт. Тахана суна хаьа, вай хьадаьхкинчу бераш юкъахь, баккхийчарна юкъе шайн мотт ца буьйцуш дукха бу, шайн мотт бийца, чохь бийца. Арахь шайн школе даха шайн французский буьйцур бу уьш. Иза Ӏемар бу шуна. Вайнехан мотт шу бицлой шуна, вайнехан мотт? Вай нах дац шу. Шу французаш хир ду шу, гӀазкхий хир ду шу, англичанаш хир ду шу, немцаш хир ду шу. И мотт Ӏамабе, уггар хьалха бехк ас ден-ненан буьллу, мотт, шайн мотт биц ма бе. Вай вовшахкхетар Дела дохалда. Амин. Шо-м зӀаьнга де тхо дохкий ду, со Казахстане веа ву. Ӏавахтачу хенахь, Дела халха хинний, шуьга дуьйцу-м ас, тхо-м бара боккхачарна кӀезиг хаза ду ас. Дукха нах бан а бейнаб, кхадар хан. Именно шо, шун положение хьанца хаьттича, муха яц шо бераш. Хьалха Советский Союз йолчу хенахь, да, бӀаьхашнехий, коммунистий бераш бохтуш хан Европе деш. Шо Дала хьакхале, я бӀаьхий цхьаккха дош, шайн коммунистий бараш, цара халкъ рузкъа долу де. Рузкъа доцчу хьа а баьхка, оцу Европе дешаш даш. Оцу Зорбик яххачу тайпара дика деша деза. ЦӀа дахча, цӀа накъададдалуш, шо накъададда шо дийша хуьлий. ЦӀа. Вай Кавказе, вай мохк бицбале, вай мохк бовза, ца ховш шайн дешка дӀахатта. Харцахь ма лела. Ахар яхар де, нагахь санна оцу хьадаьхка дале, оха Ӏедало яхар де деза, оха Франци яхар. Ахарна вай дера доккха гӀуллакх де. Дала доху долчу. Амин. Дала къобал долчу. Амин. Е де муди дера Ӏаламат Дала тӀекхеча, хӀара дистал йиш яц вайн. Цхьаннена а зӀаьнгчо яц, воккхачо яц. Шоаш ца ховш, шайн дешка дӀа а хӀотташ. Нагахь санна оха ел вопрос яле, тхога ош хьавале, оха тхош кхур дӀа а душ. Дала вовшахкхетар беркате хилда. Амин. 1944-чу шарахь вай дӀабохург, вайнехан нохчи-гӀалгӀай дӀабохург хьокъехь, вай дӀабевллачарна тӀера сагӀа а доккхуш, иштта хӀокху вай тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана цхьа жимма хӀокхарна дийца а дуьйцуш, гӀиллакхах лаьцна, гӀуллакхах лаьцна вай истори кӀезиг хӀокхарна дийца а дуьйцуш, билгал а доккхуш, иштта хӀокху меттехь, хӀокху керлачу хьадиллинчу маьждигехь вовшахкхетта ду вай. Иштта хӀокху вай кхуза хӀокху сагӀа доккхуш, вай сагӀан дакъан юкъе мел веанчунна АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамар гӀурба санна Дала къобал сагӀа дойла, 51 доьзална вай Дала мукъалахь, алхьамдулиллахӀ, список хӀоттийна, царна сагӀа а доккхуша, иштта доӀанаш а деш, вай баккхийнаш биста а хуьлуьйтуш, вай берашна дӀа а довзуьйтуш, хӀара де хӀун де ду, вай дайша, наноша, вай баккхийчарна тӀехь цу хенахь хилла долуш вай къаманна тӀехь хилларг и довза а довзуьйтуш, гӀовш цхьаьнакхетта дара тхо меттехь. Чеченцев, ингушей депортаци цу гулдан дара, тхо хьадийха дара оха Басхан, Дела реза хуьлда хьуна. Дувца дукха дара про депортацию, уьш бераш а долуш, уьш кхерар кхераш, дӀа ца дуьйцуш ира тхо, дукха хӀумаш дара тхан дувца боккхагӀчара. Яра тхо вӀашагӀтеха, дика хетта оцу хьадаьхка, цу бераш ладийха. Дела реза хуьлда, яра дагадехачо, яра дечо, Дала везан Дела воккхун дела, я дика юхта, иза де юхта ма дуьалла вайна кхы. Цхьаккха бусулба сага, керста сага. И вай цӀера бахана болу, вай оцу дӀакхелхинчарна Дала гӀазот къобал дойла. Амин. Дала кхин санна долу де тӀе ма хӀоттийла вай къоман, нохчийн, гӀалгӀайн къоман тӀе ма хӀоттийла. Дала вай тахана лелош дерг АллахӀ шен дезачара а дойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла, Дала барт бойла вайна юкъахь. Амин. Кхин меттанаш а, французский маттанаш вай школехь Ӏамош ду, английский Ӏамош.